La e oe I le vi inga male mamalu o lo palele ea lo ali I Yesu o te ifo to atuli ma vivi I o lo palele ea lo utopo la e oe I le vi inga male mamalu o lo palele lo uali Yesu o te ifo to atuli ma vivi after ni oli vi ala o fiu mato mo lofu no wanga le ia o mato ta pena tu fo I le polo kala me la fo na o inu mato ta palo wangang pa ia ta mafa mole eso sai ba tau polo kala me lovi inga ne tu Abraham le tu Isaac le tu Jacob vi ia lava oe vi ia lava oe no Yesu le mai ne Yesu I polo kala me lau fana vi ia oe no Yesu amen. Ia, atala watu sio tatu wainga ile tafa male itu o kelope. Le ainga le fatu tu le polokalame ai mainu e mamao le ala. Ia ina watale itu la sumala tasi tu tonu o New Zealand. Ne watale sumala lua I Samoa nei. Awina atu la polokalame ile oli male fia. Ia ia ile anga le ole tu ia le pa ia le tu ia ai mainu e mamao le ala ia ole tau I Samuel mo nei o lo ia ile anga le ole tu o lo ia I family anga le tu ile mata mo fiele ole Paolo mana ia fatalo fat tu ile mo manua ile ilo waso soifua mlo waso whanau tu ngā waa nei aso manga ia sole mana ia tu ngā waa ali ia na walu ai male alu ai male waa ai vi ia leli o ole afo ole va lele ole va alea ole ale sau mai sau mal nule o apolima ia o manulele tausala ia vi ia le tua man malol manulele tausala ia tulua tu ia I siva ana mana nei ia afaftai le tua bana ia le tau mana ia le Paolo I ule matango fie me uma vi ia le atua le tama ia fatalo fatu le aingo lungo penga te whailangi Rose of Sharon fatale babai ia talo falava ia ni ia le ia matango fie la pastato polo kalame vi ia le atua Hallelujah. O le tato fisili mua o ai le atali I lona sfulu ma le tasi. O ai le atali I lona sfulu ma le tasi o Iakopo. To sfulu lua tamaiti to sfulu tolu le teine o ai la tangata lona se fulu ma le tasi le whara. Ya le watali mai wa fine solo te poro o Josefa so ma nei ali te poro ali o le poto ali
maila uafine o Iosefa ia o aile ingoa le atalii lona se fulu maletasi o Iakopo tari momole o mai a te pora o Iosefa ia se amia stali fatalo fatu ia te ila tau o mwhai o na ilunga na tātou polo kalame ia leli. Praise God. Olo o matangofia fo i nei vai teimi le tau o Samoa. Polo nei foi vai ngole aso i tau o si o tātou watunuu. Ia angi maali e mai le matangi. Lau tasi le matangi le ise la e malosi. Ia ia leli. Whaatai pa u matangofia mai o whaamneanga i lunga o si o tātou watunuu o Samoa. Ia ia le atua. Whamanulu suafo i Yehova e whaavau. O sana, aleluia. Praise God. Tato fisili le iai. O ai le atali i lona sfuru maletasi o Iosefa. O Iakopo leutali mai ia te pora o ile atali lon sfultasi o Iakopo le o ile tato tali te pora o Iosefa ia uti loa wa le o ia ile tato polo kalame lo mongol fia a ia le atu. Praise God. Wow. Mo tangata e whai ia lako papakiu, mo e whai lako lunch, mo e whai la taf also. Hallelujah. Tu sai male. E tu sai male aso ua mua ine ile manulele tausala. Tō lua le wa amai a lau. Tō tolu le wa amai vatia. Ea o whasolonga na o wa. O leisi tō unga mua na malo ai le tae māma i leone. Tō lua le ise ula mai whangatongo. Ai tō tolu ai le o wei loa la le wa alen tō. Praise God. Mana ia i o nai. Mana ia i o nai. Wa uri loa tu le wa alen tō lu ape o wa ana le sa. Tau tutu umayanga ele. Mi ia o le va e sau mai nu o pe va iai. O pese ingos tanga fatia e po ele ta o le ngol va ani che o se ato ita. Ia o le ngol na o le va asa sa nga i mai tutuila Amerika Samoa. O le va au fatia o le e mana ia na la le va na sa tu tolu wana le tolu va ana o ia o le va ala na mai le o te ilo le nu o pa va ia a o le va alona lua o na tu lua le se una i o whangatomo o le va alona tolu ia o le va o le atia ia e mua le waa o tae mā mai leone. Ia e tolu fo ila wa ia ngata ila la o mai tau atu e i wa aia
o le va'a o le ana mua i le tu'unga a tele, ia o le va'a lea o le manulele tausala, ma alona lua, o le va'a mai a lao, ma le va'a lona tolu, o le fua o mai vatia, ia ona ngata ili o va'a o te iloa i nā i va'a ia na fai mai tu'unga, vi ia le li, e fitu va'a a iwa va'a, e na taunu uma mai lava le tini, sele mānei o tu'unga ana nei. Ia le atua whatalo whātou, pahe se iuli, whatalo whātou fo i kālfoe, ia le atua tātou whisili wailunga, whatalo whātou fo i Rose of Sharon, whatale vai, ia le li, ia, o le tātou whisili leo, o ile atali i lonas fulumane tasi o Iakopo. Iakopo na nofo ia lea marasela, se lepa ma pila, maua mai whanau to as full tolu i le teine, ai lona, o ai le tamaititi lonas full tasi o le whanau lea. Ia, ai maino.